yn ymuno gyda fi nawr am sgwrs bach. Mae'r hyfryd Catherine Ayers. Siwr wyt ti de? Fi'n iawn, diolch i ti. Falch i glywed. Nawr, y tro diwethaf ti mar 15, o ti'n sôn bod ti'n paratoi ar gyfer ffilm newydd Gari Tryfan. Ie, yr ail ffilm Gari Tryfan ar drych i'r gorffennol. Ie, so fi'n credu felly bod hwnna'n mynd i fod mas diwedd y flwyddyn. Ie, ac y popeth yn gret, diolch. Ie, oedd e'n neis i gael bod nôl gyda'r... Wel, yr un tri ohono ni oedd fel y prif gymeriadau, Hywrys a Richard Elfyn, yn wario Gari Tryfan. So oedd e'n neis gael mynd nôl, oedd baddies newydd gyda ni, sydd yn exciting. Ie, na, mae'n gret. Mae fe lot mwy spooky na'r un cyntaf. Odi e? Odi. Fi wedi clywed sôn bod chi wedi cael ffilmio mewn ambell i leoliad reit gyffroes. Ydy hwnna'n iawn? Do, wel achos bod fel o'n i'n gweud yn ffilm fwy arswydus, o'n i yn cael ffilm o'n Jacob's Market. Mae'r antiques, mae'n llawn hen bethau, a mae'n eitha scary fod mewn at y beth, ond o'n i'n ffilm o'n y nos lot o'r amser, a mae lot o ddrychau mob man, achos bod stori ni lot i wneud y drychau, oedd ni rhyw fath obsesiwn gyda fe anyway. So, oedd e'n eitha scary, a wedyn yr amgueddfa hefyd yn y nos, gyda'r anifeiliaid, ti'n y strai sydd wedi stwffio o beth. So, oedd yna bach yn scary, pan ti'n unig berson mewn amgueddfa. Yes, ni'n mynd licio mynd i'r llefydd yna ar ôl iddi dywyllu, mae'n rhaid o fi weid. Nawr te, ti'n chwarae cyfaill i Gari Tryfan? Ie, y cyfaill i ti'n chwarae? Wel, yn y ffilm gyntaf, wnaethon ni ddod ar draws Gari Tryfan, fi a Cai, sef cymeriad Hywrys. O'n i'n blismones ar y pryd, ond wedyn dethon ni yn ffrindiau datrys dergelion gyda'n gilydd, a nawr ni wedi setol yn cwmni yn datrys dergelion, a dyma fel mae'r ail ffilm yn dechrau. Disgo mlaen i weld hwnna ddiwedd. Fi yn hefyd! Waw. Reit, nawr ni symud mlaen at peth eraill ti'n neud. Ti'n mynd i ddechrau ar gyfres y teulu, ie? Ie, nes i ddechrau wrth diwetha'r teulu. Ond fi wedi symud mewn i bracet gwahanol mewn oedran nawr, a mae'n rili yn halawfon hwnnw fi. Fi nawr yn chwarae rhan cyfreithraig, sydd wedi cael ysgariad, a sydd gyda plentyn 8 mlwydd oed. Waw. Ond, be dwi ddim wedi gweithio chi fan hyn, yw goffon nhw dorri dy walltu yn doi neu ti edrych yn hun. O'n i ddim yn edrych yn ddigon hyn, ie. So maen nhw'n torri'n walltu, mae'n ddillad i'n hun hefyd. Antigolir, dim yn siŵr. O, di. Gwaith mawr. O, mae lot fawr o waith wedi wneud i fi edrych yn hen. Wel, wrth gwrs, mae lot o'r cymeriadau sydd yn y teulu, wel, dim lot, ond rhai ohonyn nhw wrth gwrs. Ni'n gyfarwydd yn o Pobl y Cwm a ti wrth gwrs. Ie. Mae'n siŵr bod e ychydig bach fel teulu go iawn. O, di na, mae'n neis, achos mae'n wastad yn scary pam ti'n mynd am ddyddiwrnod gynta, dim yn unrhyw swydd. Ond oedd e'n neis i weld lot o wynebau cyfarwydd, a gyda'r criw hefyd, ti yn dod ar draws yr un bobl o hyd, sy'n lyflu, ie. O, hyfryd. Nawr, newn ni symud mlaen os rhywbeth bach yn wahanol nawr. Pryd o ti'n fach, fi'n clywed, o ti'n eisiau ffansio rôl Dorothy yn Wizard of Oz? Ie, o'n i'n obses gyda Dorothy yn Wizard of Oz, ie, gyda, dyma ni, Over the Rainbow. Ond nes i ddim trio am hwn, achos mae'n debyg fydden ni'n rhy hen. O, anffodus. Pwy ti'n meddwl sy'n mynd i ennill ten? Wel, fi'n credu fi yn mynd ar ôl y ferch Gymraeg, ynddo fe? Ie. Dwi'n meddwl Sophie fe? Sophie Evans. Fi'n nabod i fel y ferch yn yr ffrog biws, achos mae'n lot yn haws i gofio. O, Donna Pandy. O, Donna Pandy. Efe, ie. So, gobeithio na hi fydd yn ennill. Ag rhywbeth arall eto, ti hefyd i gosod sialens i ti'r hunan. Ti wedi redeg. Mae unrhyw un sy'n nabod fi'n meddwl bod yn ridiculous, achos wi ddim yn rhedeg o gwbl, ond fi yn ffrindiau wedi penderfynu godi arian i MS. Ni yn rhedeg yr hanner marathon. 13.1 milltir. Ie, paid angofio'r pwynt 1. Felly ti ddim yn athletwraig naturiol, te? Na, ddim really. Fi wedi gwneud 5k o'r blaen, a fi'n gallu rhedeg rhyw 5 munud, heb fynd yn goch a allan y wynt. So, fi'n credu fod eisiau fi ddechrau, achos mae fe'n mis Hydref, ie. Wel, allai ti redeg lawr i Aberyl bob tro ti'n ffilmo? Ie, actually felly redeg nôl i Gaerdydd hynna. Hyfryd. Wel, os welwch chi ddi ar yr pigwch fi lan. A4-7 dim, bydd hynna roch hog iddi.